Ntawm no kuj yog peb ua lub tshuav no, tshuav mab, vaj tshuav mab ces peb ua lub tshuav zoo li no na. Tau muaj cov nqeeb coj los qhaib li no. Poj niam ces yog xya ncig yom, txiv neej ces yog cuaj ncig na. Peb ua lub tshuav zoo no yom, peb cov vaj mab no ces nws ua li no na. Thaum ub ces dab laug yog mab no na yom, kom dab laug tuaj ua lub tshuav no ces yog dab laug yog mab no na, cov los hais keeb kwm thaum ub no, tab sis mas los rau peb txheej yam no ces kuj tsis paub zoo lawm thiab yom. Lawv tshuav cov laus tias tshuav mab tshuav mab no ces peb tshuav ua lub tshuav zoo li no xwb yom. Qhaib kom tau zoo nkauj ntag na, qhaib kom tau zoo nkauj, muab cov nqeeb coj los qhaib kom tau zoo nkauj yam no na. Coj ntxias qhaib kom tau zoo nkauj no ces muab ncig. Cov laus tod mas lawv tseem ua tau zoo nkauj tshaj no na, ua tau zoo nkauj tshaj no thiab ntom tshaj plaws no na. Kwv tij neej tsa, yog cov kwv tij nyob rau qhov twg uas nej ho pom nyob rau YouTube los yog Facebook no, nej ho muaj kev cai dab qhuas puas yog thaum muaj ib tug laus nkawm sim, kuv 120 xyoo ho ua lub tshuav zoo li peb no, nej hu xov tooj los rau peb tau. Raws li tus xov tooj kuv twb muab tso rau hauv no lawm na. Los rau peb, peb tag nrho peb cov no yog vaj tshuav mab no yom. Ces peb kev cai dab qhuas peb tseem coj no, qhov no yog qhov chaw uas coj nyuj tuaj tua los yog tuaj ntaus nyuj qhov no na. Ua chaw ntaus nyuj no yuav muaj ob tug nyuj rau tus laus no. Ho qhov chaw tom no ces yog qhov chaw uas yuav coj tus laus tuaj nyob saud na, uas peb yuav muab lub tshuav tso saud yom. Thaum lub sij hawm ua tau lub tshuav no mas plaub ceg kaum no ntawd, yuav tau muab ntxias, muab qhaib ua ib tug moj tuam zoo nkaus peb Hmoob tias moj tuam no, qhaib li uas sawv daws sib qhaib poj niam plaub hau no yom. Muab qhaib ua plaub tug ntawm plaub ceg kaum tuaj ua ib lub ncov rau puag saum ncov saud na. Tau qhaib cov laus thaum mas lawv tseem ua zoo nkauj tshaj no, tab sis los txog txheej tshiab los yog xab maim no ces cov hluas nim no lawv kuj tsis paub zoo thiab ces lawv tsuas ua qhov yooj yim xwb na. Cov laus mas lawv tseem ua kom saum ncov ua ib tug zoo yam tus noog no lawv hais. Thaum los mas kom zoo nkauj tshaj plaws yom, cov uas ncig ntawd los lawv yeej ua tau zoo tshaj plaws yom. Hais tias muab tus tuag rau hauv es vov tus tuag na yom, vov tus tuag ntawd ntuj los nag yeej tsis ntub na, cov laus hais. Thiab coj mus lub sij hawm uas muab tus mus pov tseg ntawd ces yus coj mus pov tseg los tej nyuag npua tej no mus ua zej hauv los ntxo yeej tsis tu na. Khov npaum no cov laus thaum ua na, Tiam sis cov no ces tsuas ua me ntsis kev cai xwb. Qhov no tseem tab tom muab ntxias, muab qhaib ua ib tug moj tuam li uas kuv twb hais dhau los saum toj me ntsis ntawd, plaub ceg kaum tau muab qhaib ua tus moj tuam no ua ib tug ncov ntse ntse rau saum qhov lub ruv saud na. Ua kev ua cai lawm thiab xwb na. Thaum ub mas tej zaum ua zoo tshaj no. Paub muaj kas co, koj tseem co nws yeej tsis co lub xov tooj co. Peb cov hluas no ces twb tsis muaj cov txawj na, tsuas tshuav tus txiv ntxawm ntawm kuv ib sab laug no thiaj li tseem txawj xwb yom. Kuj yog qhia sawv daws ua thiab, cov laus tus puav lawv kuj tseem txawj thiab na. Tiam sis lawv kuj tsis tuaj ntawm no thiab yom, tsuas muaj tus uas txiv ntxawm nyob ntawm kuv ib sab no nws thiaj li qhia peb ua no xwb na. Koj ces muab kiag ib txog ncauj los nkawm kiag cov hau, koj tuaj saum koj. Cov nqaij ntev mas nej tsis paub tias cov nqaij ntev mas ua koj mas ntxhe ib tug moj tuam sua mas, mas lawv ua ib tug hiab ib tug noog rau puag saum ua saud mas. Ib tug noog na tsis muaj neeg txawj hiab thiab, nws noog na, nws noog tsis muaj neeg txawj hiab os. Tsis muaj neeg txawj hiab mas, muaj nqeeb hiab xwb mas. Ib tug noog rau saum tus moj tuam no puag saud mas, ib tug rau nram qab saud mas hiab ib tug rau nram no thiab. Cov laus mas lawv ua txawj hiab noog. Koj tsis hiab los hiab kom kau tuaj plaub tsis kaum no xwb. Ces pluag no tuaj mus kaum ces pluag no khi rau lub pob ces ua ncaim ncaim ces ua peb tug ces kaum. Pab yuav yim xeem. Muaj fais. No koj tseem co nws tsis co li. Nrov lub lais na. Nws tseem muab tes co, nws tseem thaij co, nws cav tau tsis co li. Tus qhaib los ua ib lub ruv li no yom. Qhaib kom zoo nkauj tshaj plaws. Qhaib kom zoo nkauj tshaj plaws rau lub ruv no. Qhaib li no, qhaib zoo nkaus tus plaub hau no, zoo nkaus tus plaub hau no. Plaub ceg kaum xwb yom, ua plaub ceg kaum tuaj sib khi rau saum no. Saum no kom yeej qhaib thiab, qhaib kom zoo nkauj thiab. Qhaib kom zoo nkauj ib tug ncov ntse rau saud. Sab saud, sab saud. Yog, cas tsis nco qab thiab, txhob maj plhws zoo, qhaib thiaj zoo nkauj. Cas tsis nco qab. Saud, sab tom no. Na, twb los li no ne. Es twb los li no ne. Khi kiag moj tuam xwb me. Ib tug mas nws ntswj ne, twb tsis qhaib. Qhaib li no ntag na, qhaib rau saum ib qho ntse ntse no, qho ntse ntse li no na. Cov laus thaud mas lawv tseem qhaib ua ib tug, muab ua ib tug tsiaj los yog ib tug cas thiab saum ncov no, muab cov nqeeb ua no thiab. Tab sis peb tsis txawj ces peb ua ib tug ntse ntse. Koj ua li cas los tsis ua cas li. Tawg fais tiam sis mas yus lub xov tooj no tseem xub tas dua tus no, thum fais tshaj tus no. Noj fais npaum li cas xaj puv ces thaij xwb, thaij thaij kuv kub lug xwb. Koj nyiam cov fais xiav no tas no hauv nqaj. Nws yeej ua khij ua khij no. Thaij pem no nkag hauv. Thaij pem no nkag hauv los. Tod thaij pem lub xov tooj no. Thaum tau ces yuav muab tsaws no yom, tsaws npog zaub no, ces tso tus laus los yog tus xiam ntawd tuaj tso ntawm ob khib ncej no ces khwb tus laus no. Ua zoo tshaj plaws na, ntuj tseem los nag los yeej tsis tau ntub tus tuag li yom. Tab sis mas los rho txheej tshiab nim nyob ces ua ces muab ntsis khab saub na. Qhov no yog peb npaj tau cia hmo no, ces tag kis sawv ntxov no ces mam li coj nyuj tuaj khi thiab coj nyuj tuaj rau nram no ces peb mam li npaj tuaj rau nram no. Ces yog yav hnub qaij no ces peb mam li coj mus, coj tus laus mus tso tom tus laus qhov chaw yom. Sawv daws kuj npaj txhij vog li no cia kom tas li no. Ho ntawm no mas peb kuj tso ib tug ntxhoo rau thiab na, tso ib tug ntxhoo. Cov los tus ntxhoo na, tus ntxhoo li tus ntoo no na, muab tso hauv, roos rau lub tshuav no thiab. Li no na. Hmo no ces peb npaj tau li no cia yom, npaj kom tiav tiav li no cia ces tag kis cia li kaj ntug coj tus laus tuaj xwb na, tuaj tso ntawm no xwb yom. Thiab ua kuv hais ntawd uas kuv yuav tsis thaij qhov uas ntaus nyuj yog kev cai li cas ntxiv na, rau qhov tias kuv kuj hauv kuv tshooj no kuv kuj thaij ntau yam thiab yom. Kev pam tuag, coj tuag mus faus li cas los kuv kuj thaij ntau ntau rau peb saib thiab. Ib txhia kuj xav pom ib txhia kuj tsis xav pom thiab yom, kuv tsuas los thaij me ntsis txog ntawm lub tshuav mab hais tias peb cov xeem Vaj Tshuav Mab no nws ho ua li cas lawm, ua li qhov nej pom no xwb na. Thiab ua kuv hais ntawd yog cov kwv tij leej twg nyob rau lub teb chaws twg los kuj xij, yog leej twg pom qhov video no no los nej kuj sau ntaub sau ntawv los rau peb tias nej cov coj kev cai dab qhuas li no thiab no los kuj qhia peb thiab. Qhov no yog tus dab laug na, tus dab laug tseem tab tom txua tus tswg nyuj yuav khi nyuj na, tau thais npaum li no thiaj li khov yom. Rau qhov tias muab txhos rau hauv av ces kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Kuv tseem muaj ntau yam rau peb saib thiab peb, es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.